Nalpasan, Roland. Nag-resign na ko na iti opisina. Nagtungpalak iti pagayatan. Agyaman na. Katsika, may panamnamam ka di. Asaan mo nasublan ni Shirley? Saanin? Sabay ko nga, basan ka nga duha-duha. Kasanon no di nakasardengan nga awagan. Kat kaya't na nga kita kayo. Inblock ko ni Shirley. Kan awan pagdanagan. Gapot ajak kayatin asubyang pay. Roland, Naurnos tanti relasyon tang agasawa. Isu ajak kayatin ang nadawilan pay. Amok nga ta pa ng duha-duham. Ngam ikalikan ka. Sana na maulit di pa ng basol ko. ay ayatan ka. Awanin sa bali nga inayat ko. No di si kalaan. Ikalikmat, Elena. Awanan di sa baling ayatek. No di si kalaen. Ikalik asaan na pun apasulisog pa iti sa bali. At tinurong ta. Tapno agtalinaid anagib kan ti relasyon ta nga agasawa. Juan Roland, at tinulong ta para itinaranyan ang masakbayan dagiti anak ta. Ken agbalintupay na anak ta. Anya? Una, ikayat ko, mataan iti kabsat na tayron ken Cindy, mas naragragsak no adda kabsat da. O sige, sumuro taklat ta iti pagayata.